Baz Nourbex, Jagdish Joypaul. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Jagdish Joypaul, bonsoir. Bonsoir Nawaz, tou bann oditer e internot, bonsoir. Nou pe donk pourswiv nou seri demision konsakre au changement du système. Tem ki pe interes nou se vandredi, se comment instaurer une culture de bonne gouvernance dans le pays. Ena sertenn institision e konpagni dan pei ki prezant enn profil de movez gouvernans. Pena integrite, inparsialite, alor donk, zot konsidere, kouma dir, bann zestion inefikas e ena enn sertin kontrol politik, avek konsekans seki lintere zeneral, sirtou bann anplwaye zot mem, donk sa lintere zeneral la, li menase e bann institision zot frazilize. Lexanp sertin move zelev ki nou kapav site. Ena Air Mauritius, deza an fayit, State Bank, CEB, Sugar Insurance Fund Board, Wastewater Management Authority, Central Water Authority. Lor tou sa bann institision la e ankor lezot, ena lanket ki Komision Antikoripsion pe fer, e mem lapolis, setadir o nivo du CID. Donk, preokipasion nasional, preokipasion dan pei an se moman, se nesesite enn kiltir de bonn gouvernans, kot ena respe leta de drwa, zestion efikas pou ki ena transparans, asire ki bann institision piblik ou prive ena kredibilite e zot rekonet, donk, par le gran piblik kouma bann institision ki pe perform, donk zot performan. Dan kontex sitiasion ekonomik ki difisil aktielman, ki kad legal donk bizin met an plas pou ki responsabilite asime e bann administrater zot rann kont, lapeti fer lamone ranpli pos, sa lapeti la li kontrole? Bref, redonn konfians dan lafors neseser a bann institision nasional. Donk, se larealite ki nou pe aborde dan lemision set apremidi avek nou invite. Wi, e nou bann invite osi, nou finn egiz zot apeti, hein, pou komant tou seki Jagdish pe dir. Donk, nou ena de invite. Sheila Bunwaree, sociologue et économiste de formation, bien versée lor bann kestion de gouvernance et de développement. Sheila Bunwaree est la responsable du Policy Council au MMM et aussi de l'ONG citoyenne People's Voices Network. Sheila Bunwaree, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jagdish, bonsoir. Bonsoir. Et bonsoir tous les auditeurs de Radio Plus. L'autre invité de cette émission, Maître Rachad Daureeawoo, Senior Counsel, ancien président du Bar Council, ancien haut commissaire et actuellement président de la Middle Temple Association de Maurice. Maître Daureeawoo, bonsoir. Bonsoir à tous ceux qui sont présents sur le plateau et à tous les auditeurs de Radio Plus. Bonsoir. Alor, Sheila Bunwaree, depi dezane, ou mem, plizier dimoun pe kriye sur tous les toits, pe dir ki inn ler pou aport bann sanzman sistemik, bann sanzman radikal dan le pei, dan nou sosiete. Me pena gran soz ki'nn avanse an term de sanzman an profonder. Eski set fwa si, sirtou apre le 29 out, eski ou ena bann rezon pou krwar ki set fwa si, le dirizan politik, bann desider pou alekout? Ben, sertennman. Mwa, mo panse ki li tre inportan et alekout, mem si sertin pa anvi et alekout, mo ti a kontan dir ki li vinn extrememan inportan ki tou dimoun, tou dimoun, parski sa responsabilite la, li enn responsabilite kolektiv pou enn sanzman de sosiete, kouma ou mem ou dir, kouma Jagdish dir, nou bizin enn sanzman sistemik, enn sanzman an profonder. E le dirizan bizin et alekout, e mo pou dir ou kifer le dirizan bizin et alekout rapidman, parski sa presion sosietal ki pe ena, sa presion de la sitwayennte morisienn, de sitwayin, se parski ena enn fristrasion akimile, ena enn koler enorm, parski dimoun ena bann atant de bann dimoun ki diriz lepei. E sa latant la, li ki ete, se enn ameliorasion dan zot lavi de toulezour. E pou ena sa ameliorasion la, inevitableman, li koumans par la bonn gouvernans dan tout le striktir. Pou nou rant dan le vif du sujet, mo pou dir ou rapidman, wi, bizin et alekout. Mem si sertin krwar ki fode pa et alekout oubien pa anvi, me la, li oblize, parski ena enn risk de enn explozion sosial osi, si nou pa et alekout. Met Rachad Daureeawoo, pou rant dan le vif du sujet, eski pou ou, 52 an apre lindepandans, inn ler pou nou revwar nou konstitision, Parski la, nou pe koz kanmem la loi suprême du pays, le cadre légal ki neseser pou aport set nouvel kiltir de gouvernans. Eski inn ler pou revwar sa konstitision la? Anfin, plizier ki vinn lor sa plato isi la mem finn inanim pou dir ki 68, la Constitution de l'île Maurice finn lege, ou dir le bien lege, du régime britannique par Westminster, ki ti pas lalwa de lindepandans, ki nou finn adopte dan nou, integre e domestike dan nou lwa morisienn. Or donk, li pa fos pou dir ki se enn prodwi kolonial ki ti vreman, a lepok, inn fer so tan, me 52 an apre, tou le zavoka de drwa de lom e de konstitision inanim pou dir bizin revwar, revamp and revisited, vedir ki retenir sertenn kloz, biensir, li ena kiksoz valab dedan, fode pa nou panse ki la konstitision fit for the dustbin, non. Nou retain sertenn paragraf, sertenn seksion, be nou amelior li e nou donn li enn tous ki reflekte o realite, o aspirasion du pep morisien lan 2020 e odela. E kouma sa retous la kapav fer? Lindsay Rivière ti propoz enn gran konferans nasional otour pou revwar, setadir la konstitision, e se de prepar enn nouvel konstitision. E Moris, ou panse nou ena bann zom, fam, ena sa volonte de sanze? Wi, bon, toudabor, nou fode pa nou souzestim nou bann konpetans lokal, hein. Toudabor, premie kiksoz, kan nou pe koz le drwa konstitisionel, mwa, mo kapav dir, mo enn zelev de Guy Ollivry, dan le sans ki mo'nn inspire par li. Li ti prezidan Bar Council, mo ti sekreter, e pandan de long zane, nou ti kotwaye nou kamarad. Me mo kapav dir ou, enn de bann fin konstitisionalis ki nou ti ena alepok, se te Guy Ollivry. E azordi, par exanp, mo kapav donn, se enn non ki de laktialite, se Milan Meetarbhan, ki'nn ekrir enn liv e ki dedan ena bann propozision bien kler, viab e akseptab pou moderniz nou konstitision de Moris. Wi, alor, Met Daureeawoo, ou'nn fer 50 an o baro, ou enn temwin privilezie du devlopman sosio-ekonomik de nou pei, e de bann loopholes ki ena dan lalwa, de bann problem ki nou gagne pou zer bann zafer. Zordi, ki bann kiksoz konkretman ou panse ki bizin revwar an term de legal framework? Ki kiksoz, si mo dir ou la, sit kelke exanp de bann kloz dan lalwa, bann kiksoz ki bizin sanze pou nou amenn accountability, transparans, bonn gouvernans, ki bann zafer bizin sanze dan lalwa? Wi, mo swete, Nawaz, dan enn ti moman ou abord la kestion de sanzman de la konstitision. La, ou pe koz dord zeneral, ki bann sanzman dan lalwa. Wi. Me Jagdish fek dir li, ki ena bann non ki'nn site, CEB, CWA, Air Mauritius, bann gro, SBM. Bann gro institision, wi, ki vreman, li sa an deor kontrol di parlman. Wi. Personn pa pou kapav poz kestion dan parlman de leta finans de se institision. E se pourkwa ki, bon, e mo krwar ki kikenn finn pran sa dan le manifest elektoral, ki nou bien bizin, il est grand temps et nécessaire, d'urgence, ki nou aplik enn lwa ki apel Fiscal Responsibility Act. Dan lezot pei, apel li Financial Accountability Act, se lamem soz, blan bone, bone blan. Kouma li fonksione sa? Bon, esansielman, so objektif, se kwa? Se ki nou pe koz sound financial management. Li bizin kelke soz de responsab e ki fer ki bann key indicators dedan, li reflekte e ki dimoun santi pe travay pou enn avenir, pa pou sa zenerasion selman, me pou lot, pou la zenerasion ki vinn, fitir, nou zanfan, so zanfan, ki pe prepar enn lavenir sertenn pou zot, baze lor bann eleman de accountability, vedir, toudabor, bizin ena latransparans, bizin ena totalman responsab pou kapav bizin rann kont e pou bizin neseserman aplik le rule of law. E mo pe koz dan le gran lign, bann paramet ki mete pou enn sosiete pli meyer, pli for, kan mo koz sosiete, mo pe koz linstitision, pli meyer, pli for e pli kredib. Wi, me kan ou dir rann kont, vedir ki mekanism ki nou met an plas? Parski aktielman, enn CEO oubien direkter enn paraetatik, li rann kont a so board. Avek enn tel lalwa, kouma sa pase dan lapratik, mo le dir? Bon, dan lapratik, li ase sinp. Toudabor, ena enn CEO. Anfin, le problem, Moris, nou bizin rann omaz a laverite. The right man in the right place is not there, first of all. Right? Mwa, ou pou dir mwa ki enn chairman, mo pa le sit personn, mo pa bles personn, me ki enn chairman pou konpran dan finans, kan il s'agit de la croissance, l'investissement, mem lanplwa, defisit bidzeter, ou pe koz inflasion, ou pe koz resesion, ou koz bann gran paramet de lekonomi macroeconomics, li pa pou konpran nanye, mo pa blam li, li pa so domenn sa. Ou donk, ou met li alatet kot li bizin pran tousala an konsiderasion pou la kreasion danplwa, pou li ankouraz linvestisman, se enn nil. Ou donk, se sa le mal. Se ke le sistem, ou kapav bon sanz li kouma ou kontan, tan ki ou pena bann dimoun apropriye, the right man wearing the right hat to deliver. Wi, me lafot, donk, la, nou vinn dan mod de nominasion de bann dimoun. Nou pou vinn la avek Sheila Bunwaree. Wi, wi. Zis pou nou rant, pou nou konpran exakteman seki ou pe dir, nou bien sern sa. Mo pran lexanp ki dan laktialite. State Bank of Mauritius. Finn ena lepizod de bann toxic loans ki'nn aloue. E lanket inn ouver lor la aktielman. Ena enn lanket polisier. Donk, kelkepar, sa prosesis de rann kont la, li pe fonksione, nespa? Parski si ena enn problem, ena enn lanket polisier ki pe fer. Me kan nou pou vinn avek enn lalwa lor bann, alon dir, bann deli finansie, ki pou diferan de seki ete aktielman, hein? Seki pou diferan, se ki toudabor, bizin ena de lel bien inportan e distink. Enn, se monitoring. Par exanp, SBM finn finans X aletranze, le montan de Y, dan enn som kolosal, e san li gagn le garanti neseser. Se absoliman enn laspe de iresponsabilite finansier. Wi, me lapolis pe ankete lor la. Wi, lapolis pe ankete after the event. Wi, me ena monitoring. Nou pe gagn an retour. Rachad Daureeawoo, ena monitoring a linterier de sa bann institision la. Non, se poukwa ki mo dir, you touched on it. Political nominee is subservient to the political master. Donk, se le swa ki move. Non, voilà, se le swa. Ale, se lom ki fer les institutions, à mon avis. Radio Plus existe, se parski ena lezom a la tet ki kre sa limaz de serie, de impartial and independent. Lezom e lefam. Wi, bien sir. The bigger contain the... Sheila Bunwaree santi li, hein, vexe inpe. Non, me li kone mo pa gender bias ditou, li kone. Wi, wi. Donk, enn Fiscal Responsibility Act pou bizin enn mekanism la pou rann sa prosesis de accountability la, rann sa operasionel. Vedir, bizin enn instans ki bizin kree, nespa? Voilà. Alor, nou koz le monitoring is one. Si ou le, le board is supreme, right? CEO is administrative head, ki li, so day-to-day management, le chairman pa kapav rant dan lakwizinn, nou servi enn term komin pou zer le kotidien dan linstitision. Day to day. Non. Li la pou donn policy directives, li la pou donn bann grann lign de loriantasion de linstitision, e le implementer, si mo apel li ainsi, bizin implement, render account to the board, and the chairman is, of course, responsible for the whole consensus of the board. E dezieman, bizin ena enn kiksoz ki apel law enforcement a linterier. So, si ena bann mankman a linterier mem, fode pa ki nou bizin al kot tap laport CID. Si kikenn ti pe lev latet pou dir ki sa loan, toxic loan, nou apel li, ki pe al aletranze, e li san garanti, ki li enn pikan ki pou tas dan lagorz, e mo pa aksepte endorse it. Me li perdi so plas. Me zisteman, li pou dir li al laport la. Laport de sorti la. Me li pena lot swa ki res trankil. Res trankil. Ebe, ki nou kree? Nou kree bann institision, bann term alamod, se toothless bulldog. Pa pou kapav morde, pa gagn drwa morde, e si morde, ou anplis. Wi, e la, Sheila Bunwaree, nou tous enn kiksoz bien inportan. Nou, ena plizier lexanp mo kapav site koumsa. Le saga hedging Air Mauritius. Ou ena kikenn, kelkepar, li pase, li siez lor board, li pran enn desizion kot finalman trouve pli devan ki pei perdi par miliar e de miliar de roupi. Donk, fon piblik dilapide. Dimoun la, trankilman, nek dir li, me soumet demision, ale. Alor ki la, nou pe exiz petet enn lalwa kot kapav pourswiv li an zistis. Donk, mo panse petet nou bizin anvizaz seriezman bann tel piece of legislation, n'est-ce pas? Definitivman. Mo ti a kontan rebondir parski kestion ou poze la, li liye a seki Richard pe dir. Ou kone, parski nou pe koz malfonksionnman ou disfonksionnman de bann institision. E nou pran enn ti lexanp pou fer le pwin. Nou pran lexanp CEB avek skandal Saint-Louis, kot bann fonksioner ki ti lor board, et cetera. Apre, pa kone ki pe arive. Anfin, li telman opak zafer la ki bon, ena enn lanket, se vre, me kelkepar, ou kone, kan nou pe koz ki bann lalwa, parski nou pe koz bonn gouvernans, nou tematik ki nou retenir, ki bann lalwa. Ena enn lot zafer, parski nou pe anvi, ki nou pe anvi, plis de accountability, plis de transparans. Me mwa, mo krwar dan Moris, li tre, li mir, li mir, li very mature pou nou introdwir osi seki nou apel Recall Your Parliament Act. Bizin revoke. Ou bizin, parski li enn form d'accountability e li ed a la transparans. Parski kan dimoun la kone ki li, antan ki enn parlmanter, si ou pa pou revok li, parski at the end of the day, kisannla responsab? Se bann dimoun ki pe diriz lepei, ki pe fer sa bann nominasion la. Bann dimoun ki pe fane dan bann institision la, zot, zot responsab. Me isi osi, zot responsab. Li liye sa, ena enn kolizion ant le de. Donk, Recall Your Parliament, li pou ed pou kapav, on dirait, dir, be, to'nn fane, to bizin ale. Enn petision de bann elekter. Enn petision de bann elekter. Sa, li tre, tre inportan, li pou kas sa kiltir dinpinite ki nou ena la. Parski mo pou donn lexanp, ou kone, bann dimoun dir, be, inn revok li. Be, ki'nn revok li? Inn tir li depi minis, inn fer li vinn parlmanter. Dan lot manda presedan, ki nou ti trouve, kan bann dimoun zot non ti site dan komision ladrog, komision Lam Shang Leen, ladrog, non inn site, inn swadizan inn dir zot step down, inn desann, inn res parlmanter. Larzan piblik, Nawaz, nou pa kone si zot guilty oubien non, hein, nou pa ankor kone sa. Wi. Me mo pa pe akiz sa bann dimoun la, but it was allegedly, komision danket Lam Shang Leen, mansionn sa bann non la, inn fer zot step down, minis Gender Equality, inn vinn depite, me larzan piblik la, inn kontign et konsome ziska lafin di manda. Me Sheila Bunwaree, lor baz bann alegasion, pa kapav revok enn depite kanmem. Non, non. Mwa, mo dir, bizin revoke pou kapav pous lanket fer bien pli vit, parski sinon lanket la kapav res trene ziska, mo pa kone mwa, 15 an, 20 an, me lerla pou tro tar. Who is paying the price? Kisannla pey lepri? Nou, lindividi, nou, le sitwayin. Donk, si nou anvi vremem met lord, kouma nou pe dir, si nou pe anvi boukou plis de transparans, accountability, personn pa pe akiz personn la, hein, sertennman, mo pa pe dir entel, me selman ou non inn site, nou pe trouve ena bann dout, ena bann problem, e lanket la pe tarde, be, step down, ale, ziska nou fini, e lerla li met enn presion lor linstitision ki responsab. Donk, demisione kom depite egalman. Depite egalman. Bizin, parski nou pa pou kapav, dan bann moman de kriz kot nou'nn arive la, avek tou seki nou pe trouve, avek lamizer ki pe instale dan lepei, avek fristrasion, avek tou bann problem ki bann dimoun ena. Sa, taler, sirman nou pou koz sa laspe la, me mwa, mo ti a kontan dir sa. Apre, ena enn deziem lalwa ki mo ti a kontan rebondir, ki mo panse tre inportan, parski sa osi li liye. Ou kone, nou fek organiz enn deba lor liberte, access to information, liberte d'informasion, Freedom of Information Act. Me mwa, mo pa apel li Freedom of Information Act, parski kan nou koz Freedom of Information Act, li tre santre lor liberte de lapres. Mwa, mo pe koz Right to Information Act, inpe le model indien. Indien. Kot, kan ou pran le model indien, sa right to know e right to information la, le sinp sitwayin. La, li konsern le sinp sitwayin e ou gagn drwa lerla adres ou bann problem e ou gagn drwa demann bann institision kot bann zafer pa pe tourn ron, e lerla ou ena bann ka, hein, dan Lakour Siprem, misie Richard kone dan Lenn, kot bann sitwayin ordiner inn gagn zot kes, Lakour Siprem inn an faver de sa bann sitwayin ki'nn met enn kes dan lakour, kot zot bizin enn tel informasion lor enn zafer inn mal donn, mem bann ka koripsion osi ki kapav rant ladan. Donk, li ede, parski nou pou bizin enn lansam. Revwar nou konstitision pou pran boukou letan. Mo totalman partaz Richard so pwin de vi ki nou pou bizin revwar nou konstitision, me li pou pran boukou letan. Me ena bann lalwa ki nou kapav amene deza. Ena bann lalwa ki nou kapav amene deza. Fiscal Responsibility Bill, Right to Information Bill, se de proze de lwa ki deza nou kapav introdwir. E Recall Your Parliament Act la. Exactement. Sheila Bunwaree, ou'nn evok laresponsabilite di pouvwar politik, pe koz bann depite ki bizin revoke, demisione, me ena osi laresponsabilite sitwayenn. Enn kelkin, enn sitwayin, kan li pe nome par bann sitwayin ki form le gouvernman, donk, Li ena enn letik ki li bizin obzerve. Ou pa panse ena enn move edikasion, ena bann dimoun ki dan zot lespri, parski lager li grandi, li kree dan lespri piblik, dan lespri enn dimoun. Alor li rantre, li dir, "La, mo ena lamone kapav fer, mo bizin detourn, donk, linstitision." Jagdish, mo plis ki happy ki ou soulev sa pwin la, li enn pwin tre inportan. Pa pli tar ki de semenn de la, ti ena enn lot deba ki ti organize a Liniversite de Maurice, kot ti ena bann intervenan ki ti pe evok ki manier nou bann institision pa pe fonksione, et cetera. E mwa, mo ti fer le pwin, parski le pwin, li lie, dayer avan lemision, mo pe dir, li lie a la kestion de kel tip de personn. Richard inn dir li, ce sont les hommes et les femmes qui font les institutions. Donk, letik, li tre inportan. Eski zordi, I would have been the happiest person on earth, montre ki zordi, nou gagn bann dimoun ki dir, ki kapav reponn, kan pe nom li, e li kone li pa fit pou sa job la, li mem li dir non, donn sa enn lot dimoun ki, se reve, on dirait. Donn sa enn dimoun ki konpetan, ki kapav deliver. Me non, kouma ou dir, dimoun atire par le pouvwar, le privilez. E nou pa finn ena enn edikasion sitwayenn dan sa sans la. Nou dir nou ledikasion reponn. Me pou adres sa problem la, eski ou pa panse nou bizin revwar le mod de nominasion mem, manier ki nou nom bann dimoun, sirtou alatet de bann institision? Toutafe, toutafe. Nou pou vinn lor sa, me li lie osi a ki kalite sitwayen, parski kan nou pou vinn lor nominasion la, nou fini gagn 20 an, 25 an, 30 an, zanfan la pe grandi, adilt, et cetera. Donk, li mars de per. Pou bizin revwar le sistem de nominasion, mo vinn lor sa, me avan tou, nou bizin kapav fer grandir enn sitwayennte, bann dimoun, bann zenn, bann mwin zenn, donn zot enn ledikasion sitwayenn. Me sa pa ve dir fer zis citizenship education, fer zot konpran ki apel le fonksionnman de la demokrasi, kot zot responsabilite ete si nou anvi enn pei ki pli clean, ki pli net, ki plis etik, parski taler nou pe koz kriz. Nou ena enn kriz moral dan lepei, vous autres. Nou ena enn kriz moral parski, kouma dir, tou dimoun, sakenn pe get zot bout mem la. Sakenn pe rod bout. Donk, pou vinn laba nominasion. Le nominasion, ena de lekol de panse. Petet nou kapav esey trouv enn zis milie. Enn parti, dir ou ki bizin enn select committees, kouma an Angleter. Select committees mix, gouvernman, lopozision, ki appoint bann dimoun, ou dimwin ki fer bann rekomandasion pou appoint bann dimoun. Ou ena enn lot lekol de panse ki dir ou ki gouvernman bizin kapav nom so dimoun a ki li fer konfians, ki de mem bor politik avek li, me biensir ki li ena konpetans dan sa domenn la. Kouma nou kapav rekonsilie sa de lekol de panse la? Richard Doriao e Sheila Banwari. Ou anvi al avan? Good. Yeah. Voilà. Si mo gagn permision, zis pou azout lor sa ki Sheila finn dir, lor kestion de letik. Apel parlman. Me, kan nou apel parlman, the biggest nou kapav fer, se step down. Nou, nou pe asosie, nou ti an kontan e di gran tan pou nou vini, nou vinn lor la, la konstitision, anti-defection law, lalwa anti-transfuge. Li ena pou fer avek moralite politik e piblik du moman. Me si sa, li al tro fasil. Dezieman, aster ki ou pe fer ek enn dimoun, nou pran le ka de SBM, criminal case, police case, kondanasion e tou. Me le gro, se le recouvrement de la somme perdue. E se perdi a zame. E se pourkwa nou, nou pe prevwar enn sertenn mouvman ki pe al dan direksion amann lalwa pou dir ki si ultimately, parski tou bann institision ena enn kloz ki nou apel immunity. Li apel li impunity, se lamem soz, se ki li sape, li ena enn sanksion penal, get away. Nou, nou pe dir, a lexsepsion de set iminite, si li prouve ki de bonn fwa ou'nn fer enn erer, ou kapav get away. Me si li prouve ki par ou neglizans, delibereman, delibereman, e ou finn anpose, ou'nn benefisie de sa, e ki le gro gagnan dedan, me dan se ka-si, nou dir, you're personally liable. Li bizin retourn kas. Li bizin retourn kas. This is what we want to go one step further. Donk sa, se de pwin ki nou finn avanse. Pe depi dan pos. Alor, kouma nou rekonsilie sa de lekol de panse la, select committees e an mem tan, dimoun, gouvernman bizin kapav nom dimoun a ki li fer konfians. Gouvernman bizin kapav nom dimoun a ki li fer konfians. Me lerla nou bizin get background, the backdrop a gouvernman la limem. Fode li, li pe dir li bizin nom dimoun ki li kapav fer konfians. Fode lapopilasion fer sa gouvernman la konfians ki nou pe eksperyanse la. Sorry, mo pe bizin dir sa. Si li vinn o pouvwar, vedir li plebisite par lapopilasion. Zisteman, mo kontan ki ou'nn vinn lor sa. Mo kontan ki ou'nn vinn lor sa parski boukou dimoun pou dir ou, sa gouvernman ki nou ena la, li pa enn gouvernman lezitim. Zot ena plizier rezon, parski nou pe get demokrasi du point de vue de bann electoral democracy. Bon, finn ena enn eleksion, me boukou dimoun dir, oh, ankor ena petision elektoral, finn ena telman maldonn, sirtou dan sa dernie eleksion la, ki dimoun pe atann petision elektoral, ena bann iregilarite vreman ki zame nou tande avan. Me sa, se lakour ki pou determine. Wi, se lakour ki pou determine. Me ena enn pli gran mal, Jagdish e Nawaz, ki telman inportan ki nou pa ankor evoke, se le finansman de parti politik. Wi. Donk, osi lontan ki nou pa adres sa, nou pena enn kad regilater, nou pena enn legal framework pou adres sa problem de finansman de parti politik la, osi lontan ki nou Ki lasours de bann koripsion. Ki lasours de tout koripsion, ki lasours de sa gangrenn ki nou pe koze la, ki nou pe koze movez gouvernans. Jagdish inn koumanse par dir movez gouvernans. Parski lerla mem, zot ena retour lasanser, donn kontra a bann dimoun ki bann bayer de fon. Ah ben vwala, lerla mem ki pou ena sa, lerla mem ki ou pou dir, ben, mo bizin met dimoun ki mo fer konfians dan mo bann nominasion la, me mo bizin met ena dimoun. Me ki apel fer konfians? Kisannla ou fer konfians? Nou tou sitwayin morisien. Si ou ena enn dimoun ki tre bien kalifie, li fer so travay dan enn fason net, se domaz pou mo dir sa, me mo pou pran lexanp, mo pa pou sit le nom. An 2014, mo rapel tre, tre bien, 2000, eleksion avan, enn senior minister alepok, li dir ou koumsa, li kone, li mansionn nom enn dimoun, li dir ou sa dimoun la, enn mari konpetan sa. Li kapav ed sa pei la, li mem li dir la, hein, li kapav ed sa pei la progrese. Mo sapo a li, dimoun la dir, me mo pa pou nom li, mo pa pou donn li enn travay dan sa gouvernman la, parski mo pa, ou kone, li pa mo dimoun. Li pa dir ou li pa trust li, non, li pa mem bor politik. Li pa, wi, li pa mem bor politik. Ben, e dan enn pei kouma Moris, nou pa kapav afford sa. Nou enn ti pei, nou resours imenn li tre limite, e nou resours imenn ki kapab e konpetan, zisteman, kouma sa dimoun ki linn dekrir la, li ankor pli limite. Donk, nou pou bizin kapav alie. Me sa, li demann enn gran sanzman de mantalite. Ki premie minis ki pou dakor ki nom bann dimoun ki de pa mem bor politik avek li? Mwa, mo dir ou, ena bann dimoun ki pe evolie. Mo kapav dir ou, ena bann dimoun ki pe evolie, ena bann politisien osi, parski ou kone, avek lexperyans, avek le veku ki ou trouve, avek lasazes ki dimoun akerir, kan zot trouv kouma pei la pe dekline, pe degringole, e ki nou bizin tou nou bann konpetans pou nou kapav sorti dan sa gouf dan lekel nou pe rantre la, mwa, mo krwar pou ena enn fair play. Nou pou bizin kapav apel nou bann dimoun, koz avek nou bann dimoun, e anmemtan sa, dousman, dousman, li enn incremental change sa, li pa pou kapav antre du jour au lendemain, nou pou sanz tou, et cetera. Donk, ou dakor avek sa mekanism de select committees? Mwa, mo dakor avek sa, pou bizin rekonsilie sa de la, pou bizin get enn ti kout. Me fer enn screening de bann potansiel kandida. Absoliman, ou fer enn apel a kandidatir, ou fer enn screening, ou ena sa select committee la, ou ena sa lot ti komite la, ou met sa ansam e li posib, parski, kouma nou dir, dimoun kone ki lintere di pei dwa prime mintnan, parski nou pas tro boukou problem e kot nou arive, si nou pa fer sa. Parski, Doria, nou koz nou, apropo du temple de la démocratie, nou parlman. Ki bizin revwar le manier ki nou parlman pe fonksione? Bon, le speaker, se, mo kone, boukou feu de projekter lor speaker, me sa si, ena enn problem. Parski se le Premie Minis ki deside kisannla ki pou speaker e li pas a enn mazorite sinp o parlman. Eski sa si petet bizin revwar la, le mode de désignation du speaker? Me mo pa pe koz zis le speaker, me la manier de nou parlman fonksione, bann standing orders, et cetera. Eski bizin revwar? Bon, enn soz ki pa pou kapav revwar, e Sheila, ek nou, nou tou dimoun bizin onet e fran. An Amerik, government move out with his people and the new government move in with his people. Sa, initil nou dir ki demin pou ena enn sanzman radikal lor sa lapros la. Parski you need loyal but competent person. Mwa, mo device, mo pe vini, mo imazinn sa dan loto. Nou bizin fer enn test him or test her. I'll tell you what test him for. Honesty, integrity and meritocracy. Sa enn. Her, mo pe koz pou le dam, se honesty, eligibility, bien sir, parski si zot eligible, zot bizin kouver lor bann om. Alor, honesty, eligibility and responsibility. Se bann dimoun ki responsab. Bon, donk, si enn leader, li ena pou swazir lor sa test him and test her concept, li, kan li trouve ki ena meritocracy, ena integrite, ena lonetete, enpe de moralite osi, si ou le, moralite politik. Ou donk, you get the competent person. E pa dir ki ena enn mank de competent person. Si ou rann mwa servis e ou'nn fer enn zefor e ou'nn amenn mwa enn kontribision pandan, ou'nn pran konze pandan 45 zour pou fer mwa eli, e mo'nn eli, mo dwa ou kiksoz, mo kontabiliz li an larzan, mo dir li, si to'nn perdi 2 mwa de konze, de non peye, mo donn twa to kas, but you cannot expect this one. Nou pa pe bles personn. Ena enn nivo ki nou apel azan, ena enn ki res dan container, ena enn ki kol lafis, ena enn ki fer tou sa bann, tou bann dimoun inportan pou nou. Wi. Me nou pa kapav pran kouler lafis, met li alatet enn institision. Vwala, se sa ki fer ladiferans ant de parti politik ki dir, "I am here to reward you." Me sertennman, si ena enn travay ki labouring class ki ou kalifie, me evidaman, ou fer ou processing. Pa atann nou lev kout telefonn pou dir PSC nou ladan, oubien nou, sa nou dimoun. Non, this is where, dan siksesi, mo kapav koz pou Bérenger, e sa lalians ki pe an formasion la, mo kone ki zot pa fer li, zidisier zot pa touse, PSC zot pa touse, LGSC zot pa touse, e lokal, polisie osi zot pa touse. You have to apply, find your way, you deserve it, you get it. But you can't get, but ena sa mantalite, that's the word you use, e sa kiltir de mindset. Me dan lalwa, mo revinn lor lalwa, parski zot pou dakor avek mwa ki, sou diferan gouvernman, a de degre diver, diferan, ena enn sertenn mainmiz lor bann institision. E sirtou, mo pe koz bann institision bien inportan, hein. Bon, Labank de Maurice, lor papie, li indepandan. Me a Maurice, nou ena enn problem la osi la. Nou ena enn zoli lalwa lor papie, me apre, dan lapratik, parfwa nou trouve li pa mars koumsa. Alor, eski ena enn garde-fou adisionel ki kapav mete dan lalwa pou anpes sa mainmiz de lapar di pouvwar santral lor bann institision? Wi, e pou azout a seki Nawaz fek dir, an Amerik, ena enn ziz federal inn nome, enn madam, e aktielman li kestione par bann instans ziridik, bann instans ki la. Eski se enn, par exanp, enn tel instans, kouma nou kapav ena bann institision, enn Sena ou enn lot institision ki kapav poz kestion, donk challenge enn nominasion? Ou kone, mwa, mo bien plase pou dir ki nou bann metod de seleksion e de swa de bann, mem judicial officers, zeneralman, mo pe dir la, hein, li fer defo. Nou pa'nn evolie, nou'nn al dan ladireksion ki li'nn sort isi, li'nn al parke, li sort parke, li vinn ziz. Zame li finn konn pled enn case an kour. Mo pa pe kritik personn la, mo pe koz le prinsip. Mackay ti kondann sa, Lord Mackay, Recommendations for the Judicial Reform, ti dir, it's an incestuous relationship. Enn mo bien for ki'nn servi, ou pa kapav sot di parke pou al laba. Ou bizin swazir ou track. If you're on this DPP side or Attorney General or Solicitor General side, ou monte proporsionelman e non pli ki ou fer le so e depending which is the faster track to get higher up. Li pa'nn modifie sa? Li pa'nn modifie, se ena bann ziz ki zame finn prezant, ki pa'nn zame hear a case. Atansion, mo pa pe dir zot inkonpetan. They will learn on the job. Me zot pa finn gagn sa training, District Court, Intermediate Court, Masters, Supreme Court. Or donk, sa training la, li lacking. E ki, kan ou trouv enn ziz pou dimann enn avoka, pa sa mont dan so latet, kouma ou apele, donn mwa ou nom, spell it out. Li dir, mo apel X. Spell it out, avek enn larogans. Vedir ki, you're still very raw. You cannot humiliate. Wi, me lor mainmiz lor bann institision, mainmiz, definitivman, ena, parski kan nou get bann institision, nou pran ankor kelke lexanp. Taler la, Jagdish inn mansionn plizier lexanp, me mwa, seki mo ena antet, se ki, si ou get Air Mauritius avek MSB, pou pran de lexanp, hein, se tout enn kiltir politik de bann dirizan. Si kiltir politik de bann dirizan la, li pa axe lor transparans ou lor lameritokrasi limem e dir ki nou le the best. Se enn kiltir sa, se enn mantalite, kouma nou dir. Si ou pa dir mo le the best e nou dir, bon, nou bizin met nou dimoun. Me ki nou trouve dan MSB, li inakseptab, pa pou nom madam la, nou tou kone, e ki nou trouve dan Air Mauritius, ou ti ena enn dimoun kouma Meg Pillay, ki nou trouve? Dan kote ou pe tir Meg Pillay dan Air Mauritius, dan MSB ou pe tir enn fonksioner ki res laba pandan tou sa letan la ki kapav deliver, ou met enn nomine politik. Donk, ki sa ve dir? Sa bann mem dimoun la, dan program elektoral, dan manifesto elektoral la, promes la, li ki ete, nou pou vwar lameritokrasi, nou pou promote, nou pou met bann institision indepandan pou zisteman kapav fer bann nominasion dan enn fason plis ouvert, plis open, pou ki pena sa mainmiz ki ou pe dir la. me mainmiz la, li reste, li perdire. Dan tou sekter ki ou trouve mainmiz la, li ete. Me sa mainmiz la, kifer li pe souleve, li kontign existe? Se zisteman parski sa kiltir ki nou, nou pa Lamerik, kot mo enn tipe diferan avek, mo difer enn tipe avek Rachad. Nou pa Lamerik, nou dan enn ti pei. Nou bann dimoun, tou dimoun konn tou dimoun, tou dimoun konn kisannla kouler lafis kisannla, e ki manier zot sanze du jour au lendemain. Nou revinn a sa kestion etik la. Zordi ou kouler lafis entel, demin ou pe vinn kouler lafis entel, donk problem la, li pou kontigne. Nou pa kapav zistifie sa kalite amalgam la, sa kalite, antre, mo pa anvi dir sa kalite zafer ki pa korek la. It's totally wrong. You need to know what is right and what is wrong. E sa, li wrong. Li morally wrong. Donk, ou pou bizin kapav devlop bann institision, bann panel dimoun, se select committee, kouma ou pe dir, me anmemtan bizin ena enn volonte de vouloir fer. Si ou pena sa volonte de vouloir fer sanze la, ou pou dir koumsa, non, parski li pa mo dimoun. Give it a try. Nou bizin give it a try. Mem li pa ou dimoun, li pa ena kouler lafis pou ou. Li kone li ena enn responsabilite vizavi le sitwayin, nou pe koz revey sitwayin. Sitwayin la pe vinn exizan, sitwayin la pou dimann. Avek tou sa bann lezot mekanism ki Richard inn mansione, noumem nou'nn mansione la, li pou ena enn kasir dan sa kiltir dinpinite la, donk dimoun la pou fer bien, dimoun la pou sey reponn. Wi, me seki kol lafis la, kan li santi li pe retrograde, li pa fer presion sur le leader du parti, ki posibleman inn vinn Premie Minis, li dir, "Be la pe nom tou bann adverser, nou ki nou pou fer?" Ah be samem, li retourn a nou problem ansien, li retourn a ki manier nou fer eleksion, kifer nou fer eleksion. Nou pa bizin okilte sa bout la, hein, parski tout est lié. Nou pe get problem la dan so lansam. Kifer dimoun ena sa expectation la? Se parski politisien la inn donn li sa expectation, vinn travay pou mwa dan eleksion, mwa aste to konfians, mo pey twa, to pou ena enn rekonpans, to pou gagn zafer apre. Me si nou pa adres sa problem la o depar, tou lezot problem pou res, on dirait, kontign sirzir, vire tourne. E anplis, mo krwar mo bizin profite, mo dir ki nou bizin introdwir. Mo kone boukou dimoun dir li difisil pou fer sa dan Moris, lezot pei inn seye, pa marse. Me nou pa lezot pei, nou ena nou kontex. Bizin introdwir limitasion de manda dan Moris. Pou le Premie Minis. Wi, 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 pou le Premie Minis, parski lerla li pou ed pou kas sa kiltir. De manda. Wi, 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 absoliman. Voilà, nou repran la diskision apre cette pause publicitaire. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans le studio de Radio Plus, nou pe koz lor kouma instaurer une nouvelle culture de gouvernance, de bonne gouvernance dans le pays. Donc, nou pe poursuiv nou seri d'émissions consacrées à l'après 29 août avec nous, Maître Rachad Daureeawoo, ki enn senior counsel, et Sheila Bunwaree, Head of Policy Forum, donc du Policy Council du MMM. Mintnan, nou pou abord, Sheila Bunwaree, enn reform ki nou bizin aporte dan nou sistem politik limem, parski tou koumans o sin de bann parti politik. Se sa bann parti politik la ki al dan eleksion e zot gagne, zot vinn o pouvwar. Donk, si dan bann parti la mem pena demokrasi intern, pena bonn gouvernans, pena le sans de letik, de la moralite, me pli devan nou pou gagn seki nou gagne. Ou'nn koz limitasion manda. Mo sezir labal o bon, ou'nn koz limitasion de manda pou le post de Premie Minis. Me enn lider ki la pandan dezane e dezane. Mo interpel ou lor ou prop parti. Paul Bérenger la depi 50 an. Wi. Navin Ramgoolam depi 30 an. Donk, zot touzour pe akrose dan bann parti. Eski ou pa panse bann reform bizin koumanse o sin de bann parti mem? Sertennman, Nawaz, mo krwar reform bizin koumanse dan bann parti, me nou bizin get osi dan bann parti la ki arive. As an outsider, kan dimoun dir, "Ah, bann leaders la res akrose." Pa neseserman touzour le ka, hein? Parski zot res akrose dan lapersepsion dimoun, me kikfwa bann insiders la, bann dimoun ki ladan, zot mem zot trouve ki si sa lider la pa reste, mo pa pe dir ki kikenn iranplasab, lwin de la. Indispansab. Me indispansab, lwin de la. Mo pa krwar dan sa teori d'indispensabilite la, personelman. Me kelkepar, kan ou trouv enn gro mazorite dimoun trouve ki li dan lintere siperyer di parti pou mintenir enn lider an plas, sinon ena bann lezot kalite problem ki kapav arive. Donk, lerla ou trouve ki pas o vot e parfwa bann lider retourne. Donk, lerla nou, andeor, bann dimoun andeor ki pou dir, "Ah, be lider la pe res akrose, kifer li pa ale," et cetera. Parski li bien fasil pou nou dir sa. Me nou bizin konn bann internal dynamics de bann parti. Bien konplex, bien difisil. Sa pa zistifie. Mwa, mo dir, bizin ena seki nou apel succession planning. Ou bizin kapav, antan ki lider dan ler modern, nou bizin kapav trouve. Parski parey kouma ena dimoun kapav krwar ki ena inpe d'indispensabilite, bizin kapav krwar ki ena laposibilite de ranplasabilite. Donk, ou bizin kapav replace yourself by someone ki, ontre le parti aprouve. Sa se o nivo di parti. Me nou get makro, hein, macro picture. Kifer nou bann zafer pe res, ontre an plas, skleroze, kouma nou dir. The long-awaited electoral reform. Tou dimoun pe atann ki nou gagn enn reform elektoral depi dezane. 50 an lindepandans, tou dimoun pe dir nou koz revizion konstitision, me reform elektoral la, kifer li si inportan? Taler la, or de lemision, nou pe koz bann ka bann ti parti, et cetera. Ena bann eleman tre, tre bon, hein. Nou pa kapav deny sa. E zot kapav kontribie pou le pei. Me zame zot pou gagn lasans rant dan le parlman si nou pa sanz nou sistem elektoral. Nou pe dan enn sistem de reprezantasion proporsionel. Nou pe dan enn sistem de reprezantasion proporsionel e nou bizin fight for sa. Alor, bann la kapav dir, "Oh, ah, be nou, nou ti pe amenn sistem la, nou ti pe amenn enn reform elektoral, entel pa'nn vote." Me nou bizin kone ki bann kondision ki atase. Bizin enn konsansis. Enn kandida ki gagn 10% vot, li bizin kapav retrouve dan parlman. Li bizin kapav. E ena de plis an plis, mo trouve ena bann zenn avek bann lide for ki kapav ed pou amelior lasosiete morisienn. E boukou dimoun dan bann, seki nou apel bann parti mainstream, rekonet sa. Mem bann leaders osi rekonet sa, parski se nou bann valer sa, se nou bann zenn ki kapav amenn. Me nou bizin rapel osi, nou pe go through enn period de tranzision. Ou kone, personn pa pou res akrose, tou dimoun pou bizin ale. Me selman nou dan enn period de tranzision, kot lakonzonktir aktiel, li telman difisil, avek tou sa bann mouvman de protestasion ki nou ena la, ek lavi dimoun inn vinn telman difisil, nou pa kapav permet nou desann dan enn sitiasion kot ontre tou zafer vinn an dezord, vinn enn zafer anarsik, on dire. Nou bizin kapav ena enn gouvernman ki diriz lepei dan enn fason ki permet lekite, linklizion, le devlopman pou tou dimoun. Nou bizin enn boufe der fre la. Nou bizin enn boufe der fre. Donk, mem si nou bizin pas par enn period de tranzision avan ki nou gagn sa reform elektoral la, nou pou bizin aksepte pourvi ki nou kapav reponn o zaspirasion de lasosiete, de bann zenn, mwin zenn, de tou bann sitwayin, parski kan nou tann bann sitwayin, ki pe demande? Zot pe demann transparans, zot pe demann enn politik de verite, zot pe demann linformasion accurate e zis, zot pe demann travay. Kan nou pe gagn bann politik kot bann politik ki pe met an plas ki pa pe reponn o bezwin de lindividi an term de travay, parski san enn travay, Nawaz, pena dignite, ladignite imenn pa pou ena. Dimoun pe demann lakaz, donk nou pe demann enn program, enn proze de sosiete. Pe inport la kot inn arive, pe inport kisannla lider, kisannla ki ete, seki bizin enn proze de sosiete ki reponn o bezwin. Wi, eski sa proze de sosiete la, Sheila Bunwaree, li repoz inikman sur laklas politik, sur le parti politik, oubien bann sitwayin egalman kapav ena enn kontribision, mem dan lareform di sistem elektoral? Ou kone, mwa, mo enn gran believer de la demokrasi partisipativ. Dayer, mwa, toultan, o sein di MMM, parski li reponn a ou kestion direkteman la, Jagdish, o sein di MMM, dan le kad di Policy Council, nou fer boukou, boukou rankont avek bann dimoun, diferan kategori dimoun dan lasosiete morisienn. Parski se zot ki konn zot realite on the ground. Se zot ki kapav dir ou, parski ou dir mwa, se pa zot gagn, zot kapav partisipe. Laresponsabilite sitwayenn. Laresponsabilite, se sa zot responsabilite. Me si responsabilite la, li aret la, li pa pou sanz nanye, parski responsabilite la, li osi lie a kouma li vote, kifer li vote, eski li kone ki apel the significance of the vote, ki sa ve dir sa, ki sa pou reprezante evantielman. Ou pe swazir ou dimoun. Be eski ou pe swazir ou dimoun parski mo'nn kol lafis mo pou gagn kiksoz, oubien mo pe gagn kiksoz, oubien ou pe swazir enn dimoun ki zisteman ena lakapasite e lavolonte pou amenn sa proze de sosiete ki pou reponn o common good, ki pou amelior le bien-être de toute la population e non pa mo ti kopin, mo ti kopinn. Wi, lor reform sistem politik, Met Daureeawoo, ki kontribision ou kapav aporte? Si zot permet mwa, mo ti pou anvi fer enn refleksion de baz. Reform elektoral, bien evidaman, mo pa pou dir nanye de nouvo kan nou koz PR, ni abolision best loser, anfin, li konteste, me li kontroverse, me li enn pwin debatab, ni lor anti-defection law, bon, anti-transfuge, ni lor political funding. Tou sa, sa zot tou inn koz li, e mo panse nou pa bizin dir de nouvo. Les nou koumans ek grassroots politics. Mo'nn poz lakestion la dernie eleksion a enn gran politisien chevrone pou dir li, reponn mwa kat, sink kestion de baz. Wi. Eski labaz ki to kree dan to sirkonskripsion, komie ena? Li dir mwa, 75. Komie par zour pou maintain zot? Li dir mwa apepre 200 par zour, 2000 roupi par zour, miltipliye par 45 zour. Fer to kalkil, miltipliye par 75, dir mwa, eski li amenn twa vot? Li dir mwa, zero. Mo dir li, eski sa T-shirt ki to distribie la, eski li amenn twa vot? Li dir mwa, zero. Sa pre-election procession ki nou fer lavey eleksion pou fer sa, lev pavion, pou fer gran defile, eski li amenn vot? Li dir mwa, zero. Mo dir bann azan, zero. Container, zero. Mo dir, be pa 1 Me, gran lager de foul, ki amenn nou? Zero. Mo dir li, be kifer pa rant dan bann sistem mintnan? Mo pe reve, me mo prefer reve, koumanse par reve, apre li vinn enn realite. Koumanse par reduce tou sa bann aktivite la. Mwa, mo dir aboli. Me si mo pran midway course, reduce sa to the bare minimum. Tell people, eskiz mwa, mo pe dir sa, mo pou koz tou dimoun la, hein. Lavey, 5 zour, 6 zour avan, enn kiksoz ki desann ki apel partaz manifest. Li al dormi dan tirwar, personn pa'nn lir, personn pa'nn gagn letan lir. Apar kelke anons for, kouma ogmantasion pansion vieyes, sa li mark lezespri. Wi, wi, non, zot fer li pandan tou kanpagn. Me mo pa'nn gagn sa dokiman la enn mwa avan, mo ti anvi etidie sa ek mo bann zanfan, get enn kou dan ledikasion ki ena pou mwa, get enn kou dan pansion ki ena pou mwa. Apre, deziem kiksoz, sa lager pou fer, kouma dir, vote catching strategy of old age pensioners must stop. 9000 pou dir 13000, lot pou dir 15000, lot pou dir 18000. This is not sound financial management. Ou pe al ver labankrout, parski se pa enn konpetision, sa. E la kot petet bizin donn enn pouvwar akri a l'Electoral Supervisory Commission pou monitor enn kanpagn elektoral. E kouma, ankor enn fwa, nou pran lexanp Lenn. Ena bann ka dan Lenn kot Electoral Supervisory Commission dan Lenn rant an ze e monitor e trouv bann ka de koripsion enorm e arete on the spot. Me isi, nou Electoral Supervisory Commission, taler la ou ti pe dir mainmise. Li ase etonan ki mem bann nominasion dan enn board ki sipoze et indepandan totalman, ESC, nou tann, on dirait, ena bann nominasion politik ki'nn koumanse, pa ti ena sa. E avek sa gouvernman la, c'est malheureux de le dire, ki nou trouve ena bann nominasion. E sa pa mwa ki dir li, lansien prezidan de la Repiblik ti vinn swa lor radio, oubien lor enn radio kelkonk, ki dir ki li mem diskit sa, avan sa nominasion la, li diskit sa avek le Premie Minis, kouma lakonstitision demande zot ena bann rankont ebdomader pou diskit bann issues. Kan inn diskit sa, inn fer fi de so sizesion. Li, li ti dir, fode nou fer bien atansion, gard lindepandans de nou bann institision. Me kote, touzour ena bann mainmiz. Mo pa pe akiz personn direkteman oubien lindividi an kestion, me lapros, le prinsip mem, si ou anvi et totally neutral e indepandan, ou pa bizin mem pret flan a sertenn kritik. Wi. Letan pas tre vit, nou koz lor sistem politik, mo anvi kanmem pran enn ti vole, sa li petet pou enn lemision an limem, Sheila Bunwaree, lor nou model ekonomik, oubien ou prefer le term model de devlopman. Wi. Alor, ki nou bizin revwar, sirtou apre sa ki nou trouve avek lakriz di COVID-19, eski se enn lokazion pou nou repans nou model de devlopman? Definitivman, definitivman, Nawaz. Parski, ou kone, nou kontan, nou pa kontan, nou sistem ekonomik ki nou adopte, se enn sistem neoliberal. Tou dimoun konn li, nou pa pe dir nanye de nouvo. E kan ou ena enn politik ekonomik ki pe met an plas, ki pa pe favoriz lakreasion danplwa, ki li pa enn sistem integre, ki pa pe get kouma nou amenn lakestion anvironnmantal e ekolozik dan sa devlopman la, ki pa pe amenn enn volonte de epanwir ver seki nou apel enn ekonomi solider, be la, dan enn kontex de kriz, si nou rely zis lor enn sistem kapitalis e neoliberal e nou kontign dir, be, bon, nou bizin atir plis FDI, nou bizin kontign mintenir nou tourism kouma li ete, nou pena antre bann refleksion ek bann aksion pou fer bann kreno nouvo, bann emerze, e anmemtan revwar, parski tou e lie, hein, nou pa kapav get li an izolasion. Akoz sa, mo prefer apel li enn sistem de devlopman, enn model de devlopman. Parski pou nou, a Moris, li tre inportan osi get laformasion de nou kapital imin, ledikasion. Me les mo dir, mo soke kan mo trouv statistik 2020, Biro Statistik inn sorti, kan ou get le nonb de nou zenn ki exkli de sa sistem la, a laz de 14, 15 an, pe dir, oh, ledikasion gratwit, me zot fini exkli. Pe sak sipa ki kantite inn eswe. Kan ou gete mem, ou ale mem, se enn piramid ki nou ena. Savedir, personn pa kone ki ariv sa bann zanfan ki fini kite Form 3, pe fail, pa pe konn lir, numeracy, literacy. Sa dan bann filier teknik. Pa tou, non, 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 Nawaz, ou pe fer enn grav erer. Nou, nou fer enn resers. Dayer, ena enn rapor de la Bank Mondial ki fek fer lor seki nou apel Extended Program. Swadizan Extended Program pou donn lasans, pou ogmant lasans. Me sa rapor, wi, rapor de la Bank Mondial la, al get li. Kan ou gete ki manier sa program de Extended Program ki sipoze donn lasans sa bann zanfan la pou trouv enn vwa, ki li teknik, ki li kite, me li malere de le dir. Enn dead end. Li preske enn dead end. Parski sa bann zanfan la pa pe kapav mem lir ek ekrir. Boukou dimoun pa pe kapav. E la, li grav, parski nou pei, nou lekonomi depann lor sa. Aster kan ou get bann nouvo sekter, tou dimoun ti pe dir blue economy. Ki'nn arive blue economy? Konbien devlopman pe ena dan blue economy? Sa, si pe koze depi dezane. Nou pe koze. Nou pe koz lintelizans artifisiel, avek nou pe koz fintech, et cetera. Konbien gradie ena dan Moris ki pe fer lintelizans artifisiel? Nou curriculum pa pe sanz ditou, ditou, ditou. Tou bann nouvo kreno. Mo zwenn enn zenn mama, so bann zanfan al, erezman pou li, so bann li kapav afford, so bann zanfan pe al lekol prive. Li dir, oh, 40 an de la, li, kan li get syllabus ki so bann fami ki al lekol piblik pe fer, ek seki li, li ti fer, ankor parey. Savedir, eski nou inove? Nou pa'nn inove. Donk, nou mal adapte. Donk, pou nou kapav ena enn model de devlopman ki reponn aux exigences de tou sa bann insertitid, dan enn mond globalize, dan enn mond ki globalize dan enn lot fason ki mintnan petet nou pe vinn dan enn mond deglobalize osi petet, mintnan, an se moman-si. Nou bizin kapav ena enn politik lor nou, kouma apel sa, anpes laposibilite d'enn kriz alimanter. Nou bizin kapav food secure totally. Me nou kontign inport 80 % nou manze dan sa pei la, nou pe koz model de devlopman. Donk, nou model de devlopman, nou bizin kapav get li dan enn fason integre, nou bizin donn priorite a manze, bizin kapav self-sufficient in food, aret inporte, inport enn tipe, me pa sa kantite ki nou pe inporte la, nou pou bizin kapav revwar nou sistem ledikasion e nou bizin kapav revwar tou sa bann nouvo kreno ki nou pe anvi ena dan nou bann pilie ekonomik e fer zot marse. Wi. Me malerezman, avek linkonpetans ki nou pe trouve, ou kone dimoun dir renouvelman, la li lie avek laklas politik. Renouvelman de laklas politik, li pa ve dir nek met nouvo figir. Li ve dir osi met bann dimoun ki kapav fer travay la. E sa, malerezman, nou pa pe, nou pa pe. Daureeawoo, ena bann mars sitwayenn, revandikasion, tousala pe figir dan bann demann ki bann sinp Morisien pe dimande. Eski laklas politik, bann parti politik bizin tenir an lign de kont tou sa bann revandikasion la, le gouvernman an premie? Ou kone, les mwa servi enn klise ki bien alamod dan Lenn e ki osi rant dan Moris. Le peuple mauricien, e nou bizin met li dan lakonstitision si neseser, roti, kapra aur makan. Li trwa gagn-pin li pe rode. Enn gagn-pin, gagn job e gagn enn lakaz. Lakaz. E sa, drwa o lozman la, li fer enn faver. Kan dimoun pe donn li, nou, nou pe prekoniz met li dan lakonstitision. Li kouma bann fundamental right, fundamental freedom right, sa, right to housing. Se enn bonn tranzision pou nou vinn lor ki manier nou revandik konstitision, drwa a lanvironnman. Drwa a lanvironnman, drwa a even leisure. Because this is a housing, nou pe met education ladan, right to leisure, e ena boukou bann rights ki nou pe panse ki bizin mete, mem anplwa, hein. Parski ou konn faver kan ou pe demann travay. I am an economic unit. I am prepared to perform and produce. You don't give me the chance. Toutaler, mo krwar Sheila Bunwaree ti dir sa rekour legal ki bann sinp sitwayin kapav ena an Inn. Souvan, e sak fwa mo kontan dir sa, mo profite pou dir sa, ki parfwa nou ena linpresion ki nou drwa vinn enn privilez. Eski dan nou konstitision, dan nou lalwa, Met Daureeawoo, ena bann kloz ki nou kapav inklir, kot donn sa posibilite d'enn rekour legal o sinp sitwayin, si, par exanp, li pa gagn akse a delo potab? Eski ena bann sistem ki nou kapav met an plas? Mersi, nou ena lokazion, just to complete that scenario. Dan le Middle Temple Association, mo kapav koze o non de sa, parski nou advocate e nou demande depi tre lontan ki le gran tan nou kontan imit Lenn, e li bon nou imit Lenn, parski enn pli gran demokrasi, ena boukou de bann bon kalite, malerezman, nou pran bann move side ki de tan a ot. Me isi, dan Lenn, ena enn kiksoz ki nou apel enn mekanism ki apel public interest litigation. Public interest litigation. Ki, par enn sinp let adrese o sef ziz, enn sitwayin gagn drwa fer so revandikasion, pou donn lexanp delo inn koule, e se delo kase, enn tiyo inn kase depi 3 mwa, pa pe fer nanye. Ou pou al get enn avoka pou al dir pourswiv CWA pou gagn delo, ki li pran trwa bann ane pou kapav gagn ou dedomazman. Li pa pou rezoud ou problem. Wi. Ou donk, dan Lenn, finn met li. Bon, ou pou dir mwa, be, ou pe donn travay anplis se ziz. Me biensir, ou pou donn travay anplis ziz. Me ou met enn ziz anplis pou li kapav handle sa sitiasion la. E dan sertin pei, dan Lazi, kot le ziz ex officio, li gagn drwa dir ki sa ki pe fer laba, enn moske akote d'enn tanp, ou enn mandir, ou enn legliz akote enn tavern, li kontestab. Li pa konpatib. Li apel parties come and show cause why your tavern should not be closed. Parski ou dan proximite. Wi. Ou pou dir mwa ki bon District Council pou handle sa, parski normalman. Me District Council, li kapav, ena mil rezon pou li ferm lizie pou bann rezon ki nou kone, fer plezir, et cetera. Abe, kan sa enn sapik District Council, enn sitwayin pe donn right to, by a simple letter, it should have been. So, mwa, mo pe, sa bann rekour legal la. Wi. Mo antierman dakor ki inn ariv ler pou Moris, nou met sa public interest litigation la. Bon, deziem kiksoz, nou dir ki mazistra an sanm gagn drwa ekout bann problem o kotidien. Me ekoute, il faut être raisonnable. Mazistra deborde. 10 er, li pe pran lakour, li rantre 9 er 30, li ena zis 20 minit pou li get 40 dimoun deor ek problem domestic violence, problem familial, problem sa. Me finalman, zot tou dir, be, li direct kot probation, ki tou Morisien apel asistan mazistra, ki enn misnomer sa, parski li pa asistan mazistra, li enn probation officer, li apel bann parti, li fer a la lezer, me li enn ziz de pe, in chambers, ou kapav rezoud boukou problem. Kone le effectiveness of cost. Mo bien plase pou mo dir ou ki ou dir enn malere al Privy Council, li existe as a last court of resort. Non, li kout boukou. posib. Li pa pou ena zame mwayin. Li pena sime pou li al Privy Council. Ou donk, ou enn academic existence ke pou le rich, this highest court of appeal, nou dir li, enn travayer sosial, enn fwa ti fer enn laket piblik pou li kapav al Privy Council. Exactement. Aster, mo pe koz Privy Council, les sa. Nou go at a low level. Mo ena enn lokater deor mwa. Oubien enn propriyeter, enn lokater pa pe peye. As simple as that. Ou enn propriyeter pe harass enn tenant. Ou kone konbien tan sa pran pou rezoud sa? Aster si zame ena enn debordman of law and order, se parski zot konsidere ki lazistis won't help me. It will take so long, mo prefer handle it myself. Lerla ki nou gagn bann debordman. Tel la ou ti koz le problem sosiolozik de, ou kone, le pei, malerezman, li koumsa. Pe inport le poursantaz ki'nn vote a la dernie eleksion, 27 ou 63, whatever, ena enn problem de anticipation, ena enn mank de predictability. What will happen tomorrow if we win all the electoral petition? Tou dimoun dan lekspektativ. Ou donk sa, li malsin pou lademokrasi. E se pourkwa ki nou dir sa o e for, ki enn electoral petition should be addressed, li bizin dan enn matter of fast track, ou donn li priorite, ou tret li kouma enn emergency, rezoud li enn fwa pou tou, e li va dan lintere di gouvernman. Bann dimoun ki pe evoke ki nou ilezitim, li gagn so lezitimite, e bann dimoun ki... Non, me mem si regle li, Met Jeewoojee, pou ena lapel Privy Council. Wi, se zisteman, letan ki li pou pran, tou dimoun pou dir ou ki this is an academic exercise. Dan ki fason, se ki first instance ou perdi, gagne, pou ena lapel a Maurice, then Privy Council, nou pe go 2024. Me at least nou, nou interese kone, le piblik anvi kone sa lareg mazik ki ti instal sa bann dan bwat la. How did you get the stranded ballots deor? What happened in the computer room? Tou sa dimoun pou anvi kone. E nou, nou pe dir, whatever happens, le verdict, peu importe, me omwin ou donn enn signal for, e sa amenn mwa avek sa ki Sheila pe dir, donn pli ledan o Electoral Supervisory Commission, les zot institie enn code of conduct for candidates to start with. Wi. Alor, zis pou clore lor sa sapit reform de la Constitution, donk nou bizin met drwa o lozman, drwa lanvironnman, ki bann zafer ankor nou kapav... Tou dabor, nou pe al pli lwin. House of Lords an Angleter, Upper House dan lezot pei, e Rajya Sabha ankor dan Lenn, is a second house. Wi. Inn ariv ler isi nou kre enn Sena. Ki rol enn Sena? Se ou met bann dimoun saz ki konn, ki ena bann expertiz diferan, pa neseserman legal, ekonomik, konstitisionel, tou, anvironnmantal e tou bann dimoun de saz ki laba, ki kan enn lalwa pe process, zot pou met zot kontribision laba. E ki li process through that different paste, li clear, li process, lerla li send back for final vet assent, e pou li al kot prezidan. Me li gran tan pou nou met enn Sena. E sa bizin dan Konstitision. Me ena dimoun pou dir ou ki pe depans kas ankor. Wi, wi, wi. Se enn kou adisionel. Li ti inportan pou realize what is the cost effectiveness. Ki'nn arive zordi, se ki tou bann lalwa ki nou pe gagne pe al fini par Lakour Siprem, tre souvan. Nou pran ka enn zafer provisional charges. Right? Konbien fwa nou pe trouve ki finn donn enn trankilite pandan enn serten tan, li relev latet, ena bann abusive use of provisional charges, e li persi kom enn persekision ou bann dimoun ki pa konpatib avek le rezim an plas. Me li move. Enn komiser de polis, li bizin kapav o kotidien dir, "This is not, I am not going to be influenced by political consideration." Mo, dapre Konstitision, mo indepandan. E le minister de Linterier, li okip the broad law and order and policy making, if at all, me li pa rant dan la zestion kotidienn de zafer de lapolis. Alor, se pourkwa ki... Pou termine, Sheila Bunwaree, mo interpel ou kom enn sosiolog. La, nou trouv enn fenomenn ki nou pa'nn trouve, hein, dan lepase. Bon, an 1982, ti ena enn gran rasanbleman politik, hein. Wi. Me la, bann mouvman sitwayin koumsa, nou pa'nn trouve dan nou pei, sa ki nou trouve le 29 out. Bon, petet la, li pe estonpe enn tipe, nou pa kone, nou pa kone, nou bizin gete. Kouma ou analiz sa fenomenn la, ziska kot sa li kapav ale, e ki linpak sa kapav ena lor nou sosiete e lor nou sistem politik limem? Nawaz, se vre ki petet li pe estonpe, petet pa, kouma ou mem ou dir, nou pa kone. Bien difisil pou dir, nou bizin gete. Me selman mwa, mo ti a swete ki li pa estonpe. Mo personal wish as a social scientist. E larezon pou lakel mo dir sa, se parski atraver bann revandikasion sanblab, atraver bann mobilizasion sitwayenn, on dirait nou pe santi ki ena enn form de empowerment du citoyen kelke par. Parski sitwayen la ti mouton dan Moris, li pe dormi. Li pe asim responsabilite. Li pe asim so responsabilite, me li pe asim so responsabilite dan enn fason ki bien organize, ki bien striktire, ki kone kot li pe ale, me n'empêche, li pe demande, li pe exize, li pe dir sosiete la pe mal fonksione, ena bann disfonksionnman, nou pa pou aksepte. Aster, responsabilite la, li pa zis lor sitwayen la, li pa zis lor politisien la, me li lor sistem la an antie. Akoz samem ki mo dir ou, tout est lié. Osi lontan ki nou pena seki nou apel enn political consciousness, enn political literacy, ledikasion sitwayenn, sa sitwayen la, li kapav beau desann dan lari, me li pa pou konn demann seki bizin demande, lerla li pou vinn enn problem. Li vinn enn problem. Me la, se responsabilite bann lezot dimoun. Bann lezot dimoun ki kapav, bann lezot sitwayen ki petet, personn pena le monopole du savoir, hein, sertennman pa, me ki kapav ede pou striktire, e sirtou bann media ena enn rol. Media ena enn rol tre inportan, e dayer, mo felisit zot ki zot pran sa linisiativ la pou nou fer sa kalite deba la, parski li deza enn parti de sa ledikasion ki nou pe fer la. Donk, kan media, kan bann sitwayen la tande ki kapav fer, an plis de nek mobilize, desann lor lari e koumans demande, par rapor a tou sa bann lalwa ki Richard inn mansione, ki mo mem mo'nn mansione, li kapav demann sa dan enn fason boukou pli sistematik. Li dir, "Ok, prosin gouvernman, ou pe fer ou soz la." Met sa dan manifes. Ou met sa dan manifes. Me non selman met sa dan manifes, anou gete kouma eleksion pou fer, eski li pou marday ankor? Parski osi lontan ki ou pa regle sa problem la, ou kapav met dan manifes, me fode ou ena bann dimoun ki pou al inplemant sa manifes la. Si ou pena the right people pou inplemant sa manifes la, manifes la pa pou inplemante, nou pou gagn mem problem. E la, li vinn bien grav. Donk, bizin konn striktir tou sa bann demann la. Bizin konn striktir bann demann la, e bizin osi ki bann parti politik et inpe alekout. Fode pa antre nou panse parski nou enn parti politik, mo mem mo dan enn parti politik, ki nou pa bizin ekout sitwayen la. Parski li enn form darogans sa. Ou bizin kapav ekout sitwayen la, parski si sitwayen la inn desann, se parski ena kiksoz pe ronz li. Kouma nou dir, la rue gronde, lakoler, pa atann sa vinn enn explozion, parski li fasilman get dan Liban ki'nn arive, zot. Donk, dan tou pei di mond, nou ena bann protest, bann protest enorm. Me dan tou pei di mond, nou ena bann manifestasion, e la, mo pou demann ou analiz enn lot problematik dan nou pei. Petet nou ase inik an se sans. Moris, kan ena manifestasion, nou pran le ka de 29 out, mo trouv ena enn tantativ de lapar de sertin, mo pa kone a ki pwin zot inn reisi, pou esey kominaliz lafer. Parski Moris enn pei miltirasial. Ena dimoun dir, get, vwala, donn linpresion ki enn group an partikilie ki pe manifeste, lerla li provok enn repli de lapar d'enn lot kominote, e ou trouv bann politisien ki vinn surf lor la. Donk, kouma ou analiz sa? E parski Moris kanmem ase inik an se sans, hein. Dan bann lezot pei, ou trouv bann dimoun desann dan lari, probableman 90% dan enn sel kominote. Me la, a Moris, kan ou ena sa bann diferan konpozant etnik la, li kapav vinn enn problematik. Se parski ena enn refi de laklas politik, de sertin segman de laklas politik, pa de laklas politik an antie, hein, ena enn refi de sertin segman de laklas politik pou aksepte ki bann sitwayin pe pran bann zafer dan zot lame. Ena enn refi. Li petet, li pa dir, me sa mem segman de laklas politik ki dir, "Mo pa anvi tande," oubien pe remersie bann dimoun kan pe desann lor lari, dir, "Mersi boukou, mo bien kontan ou'nn marse." Sa mem kalite dimoun la, si zot deryer sa mouvans kominal la. Parski zot ena zot positions of power e privilez pou proteze. Kan zot ena zot positions of power e privilez pou proteze, zot pou fer tou, si zot kone ki sa laspe kominal la kapav marse pou fer zot retourn o pouvwar, pou kontign fer seki zot pe fer, e benefisie zis zot bann ti kopin, ti kopinn, be zot pou fer tou. Mem si li ve dir al dan laspe kominal, antre servi sa zarm kominal la. Me se larm di feb, hein. Boukou dimoun dir sa, mwa, mo dir ou se larm di feb. Parski, ankor enn kout, nou, sitwayin, kan ou ekout dimoun koze atraver lemedia, pena sa kalite kominal ki dimoun pe krwar la. Me selman etnopolitik, se enn realite. Etnopolitik, se li enn realite ki existe malerezman, e li bien grav. Ou kone, samem ki mo dir ou, letik, li vinn bien inportan. Lakiltir politik, li vinn bien inportan. Ki manier nou pou fer pou sanz sa mindset la, li vinn bien inportan. E akoz samem ki nou bizin pa les enn sel sistem kontigne. Nou pou bizin enn reform elektoral, diversite dide, pliralite dopinion bizin rantre, parski lerla li kapav ede. Sa limitasion de manda la osi, li kapav ede. Sa finansman de parti politik la osi, li kapav ede. Tousala, kan ou met ansam, nou pou kas fonksionnman de enn group dimoun ki anvi perpetie enn statu quo. Parski sa, li apel enn perpetuation of the status quo. E kan ou pe perpetie enn statu quo, mem si ou pe bizin servi larm kominal pou ou kapav protez ou prop lintere, it's totally unacceptable. Donk, nou bizin kapav. Me ki konsekans dan limedia e sa kapav ena kan sa bann sitwayin la, zot demann pa pe rekonet, pa pe aksepte? Ah, be sa, li bien inportan ki ou demann mwa sa. Ou kone, mwa, an 1999, kan ti ena emet de Kaya, kouma nou dir an angle, I was prescient enough. Setadir, kelke mwa avan sa, mo ti ekrir dan lapres, hein, ekrir dan zournal, pou dir sa pou exploze e li pou vinn bien grav. Me la, si nou pa fer atansion, mo pa enn oiseau de mauvais augure, me mo pe dir, si nou pa fer atansion, parski la, lamizer inn instale. Demin, se la Journée internationale de la pauvreté. 17 oktob. Le 17 oktob, se la Journée internationale de la pauvreté, vous autres. Si nou pa pran kont seki pe arive. Kan mo desann dan Mahebourg, yer mo ti dan Mahebourg, mo ti al get sa bann fami ki inn afekte par kriz ekolozik Wakashio. Bann fami ki pa pe travay. Bann fami ki, du jour au lendemain. E la, nou ena bann new faces of poverty ki pe ogmante dan Moris. Nou pena zis bann klas ki ti deza pov, ki nou bizin fer kiksoz e ki pe fer kiksoz. Nou ena laklas mwayenn de Lil Moris ki, du jour au lendemain, pe trouv li dan bann nouvo tip de povrete, nouvo vizaz de povrete ki emerze. E sa, li ena tou so reperkision lor ledikasion, enn lost generation, kouma nou apel li, nou pou ena la. Donk, ki so reperkision, ki so inplikasion? Nou kapav ena non selman enn lost generation, me nou pou kapav ena enn explozion bien grav, kot nou sosiete li al ver le deklin. E sa, nou bizin anpes sa arive. Wi. E pou nou anpes sa arive, nou pa kapav fer le dialogue des sourds. Nou bizin enn dialog avek dimoun, avek sitwayin. Ekoute ki zot bann atant, ki zot bann bezwin. E osi prioritize vous autres. E sa, sa dialog la, kouma, ki mekanism nou kapav met an plas pou ki Leta ena sa dialog la avek so bann sitwayin, atraver kel forum? Kouma fer sa? Ou kone, sa osi li pou politize, parski si li dir ou li pe fer dialog, li apel so bann dimoun, li fer dialog. Me sa, li pa enn dialog piblik, sa. Ou bizin kapav ena bann dimoun indepandan ki convene bann meetings, ki apel tou dimoun de tou bor. Li cut across. Me li cut across. Me seki pe arive, deza ena enn refi de lapar di rezim aktiel. Parski lopozision limem inn seye, inn fer bann tantativ, inn dir ki dan enn moman de kriz, kan Covid ti soz, zot inn fer bann apros, zot inn demande, anou travay ansam, anou ena enn konsansis pou gete kot nou pe ale. Me ena enn refi total. Li montre ou ki kalite mindset dimoun ena. Eski nou pe get lintere siperyer di pei kan ou pa pe anvi mem ena enn dialog avek ou per, kot ou bizin kapav ena enn dialog pou kapav trouv bann meyer fason pou adres nou bann problem? Me olie de sa, mo demann mwa, mwa, si li pa ti enn sitiasion kot, olie de enn louvertir, ou pe gagn ferme, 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 opak, opak, zis enn ti group dimoun ki permet bann zafer kouma pack and blister, ki permet tou sort kalite zafer arive, emergency procedures. Sa bann dimoun ki desann dan lari la, inn lans enn signal, non selman o gouvernman, me osi a lopozision. Se a tout laklas politik la. Definitivman, definitivman. Met Rachad Doriaou, donk, ou ki ou analiz de sa fenomenn ki nou pe asiste? Ena de kiksoz ki Sheila finn dir ki inn interpel mwa, se larefleksion. Toudabor, nou pran lexanp, nou fek koz Gaetan Duval la, dan City Council, nou pe koz le 44% ki li ti gagne kont lindepandans, ti an faver de lasosiasion, e SSR ti gagn ladiferans, li ti fer mazorite e ti fer gouvernman. Li pa ti enn gouvernman ki ti kapav fonksione de par le fet se lagrann mazorite ti deor. Set fwa si, se pir. Nou pe koz 27, 63 ou whatever. Me, donk, sa lepok la, lasazes mo rezwenn avek sila, se ki lasazes de Gaëtan Duval, e li ti trouve li ti ingouvernab, e ti aksepte, avek shake hand de Debray ki nou tou kone, ti vinn fer bannla aksepte fer enn koalision. Bon, pe inport ki sa, li donn emerzans MMM, petet enn fe istorik. Wi, le vid ki ti kree. Enn vid, ti finn enn fe istorik. Me pou dir ki li pa, kouma li ete azordi, pou ena telman, bon, an term de letid sosiolozik de 29 out, les nou get sa dan le frontally. Ou dakor ar mwa, mo sipoze ou dakor, ki la grande majorité des électorats, tout dabor, se female, 52%, e sa, mo pe dir, lakonstitision bizin sanze pou donn zot representation fair and adequate, kouma nou fer dan Local Government Act, e sa, mo pe koz o non de Sheila, me mo sipoze reprezantativite feminin o parlman. Gender equilibrium, bizin met dan lalwa, ki dan konstitision e ki ou prevwar li. Azordi, tre pe de female pou interese, zot dir ou, lasoz politik, kouma li ete azordi. Ou pa ti dan eleksion, ou kone ou konbien linn pase. Zis pou kapav Bon, emerze. Madam osi, nou enn move lexanp lor lasenn politik. Sa pa ve dir ki pou ena plis madam, ve dir pou ena enn asenisman, se enn lot deba. Sa enn. Bien, deziem kiksoz, ki parti de elektora azordi, bliye sa 240 000 dimoun ki old age pensioner, li pa interese avek so increase, donn li increase, li pa la ou li. La osi, pa'nn marse lafwa dernier. You know that. Si donn, travay, si donn plis, pa'nn marse. Le kontex, li diferan. Azordi, lazenes ki rezone, ki reflesi, li pa pou rant dan sa bato kominal la. E mwa, mo ti prezan dan le 29, zis pou fer enn opinion, zis pou gete who is there, parski mo ti kone sa pe vini, sa. Se enn mars de X, Y, Z e non pa A, B, C. Mo ti trouv enn konbinezon de tout le kous sosial, kominote e seksion daz. Evidaman, bann dimoun de lamer, dan lakot ki ena kanpman, evidaman, the white community also inn desann, li pa ti fer lamazorite, me mo refiz pou krwar ki ou kapav dir ki sannla, nou pa le koz krikri, bone, tika, tou sa, non. Ti ena de tou la dedan. Tout le konpozant. Tout le konpozant, e pou mwa, avek rezon, li enn signal for e gouvernman, biensir, an premie lie, me atansion, lopozision osi, behave. Wi. Don't fool us. You should, ou dir e ou fer. E ou pa dir sa ki ou pa pou fer. Parski sa inn ferme sa. Lepep intelizan, nou donn li ledikasion gratis. Evidaman, li edike e li konpran. E se poukwa mo dir ki lameritokrasi, lonetete e lintegrite pou kapav vinn elizib a bann gro pos, kouma nou ti pe koze toutaler la. Sa elizibilite, se kwa? Enn dimoun, ki sa, mo pa pe dir ki ou bizin lapes kikenn ki pou fer obstriksion dan ou semin. Parski sa, li pou inpe difisil. Me ou lapes kikenn ki ena so konpetans. E, evidaman, mo refiz krwar, parski mwa, mo bizin in the good books of X, Y, Z pou gagn pozision A, B, C. This is not on. Be se poukwa ki inn ariv ler pou dimoun konpran ki new blood, alor mwa, mo ena trwa R, mwa, hein. Razenisman, riptir e reform. Trwa an profonder ou fer li, ou ale. Selman, razenisman, pa bliye ki ou pa met dan panie bann dimoun eksperimante kouma Bérenger ek lezot ki ena zot kontribision, ena zot rol, e zot ena zot apor. Fode pa minimize. Mwa, mo pou al osi lwin pou dir ki bann dimoun kouma Ramgoolam ou Xavier ou even Anerood Jugnauth, li ena so pozitif point, li fer, li pe relax azordi, me nou dwa li enn omaz pou so devwar, pou travay ki li fer alepok ki ti bizin fer li, petet dan enn kontex. Zis pou dir ki lekilib, se ki ou bizin ena lekilib de la razenisman de nouvo zenn eleman, parski 30 an de sela, tou sa bann depite la pa ti zenn. Bon, 80% bizin konpran, step out and step backward and wait if you have a skill in certain field. Ah ben, si zame le gouvernman pran, evidaman, li pa nominasion. Donk, ou pe panse ena bann konpetans, ena konpetans, separeman de zot afinite politik, ki finn, zot kapav kontribie. Ki pena sa elizibilite piblik, pena sa legitimacy, pena sa respe piblik la. Sa ou bizin kapav dir li avek loner, step aside, support, we are here for you, nou ena enn pake dan tou le parti koumsa, e ki, at the right time, it will be fairly distributed. Me Nawa, seki tris dan sa, dan seki nou pe debat la, dan dan le kontex aktiel, kan nou get bann dimoun ki ti pe dir, e sa inn vinn klise, mo fer politik otreman. Zisteman, zot osi, zot ti pe dir, zot pou denons sa bann kalite zafer la, bizin ena nominasion lor baz meritokratik, bizin ena zistis sosial, bizin ena tou sa bann valer la. Me kan zot rant dan le sistem, zot mem zot the first ones to endorse, pou defann sa. E sa, li grav, akoz sa, mo apel sa enn kriz moral. Ou kone, parski li form parti de sa kriz moral la. Parski where is the morality? Si zordi ou pe dir nou, ou pe vini pou defann sa, apre parski ou rant dan le sistem, ou enn dimoun intelizan, sirtou ki ena bann dimoun ki intelizan parmi. E sa bann dimoun intelizan la pa pe trouve, zot nepli trouve. Me se pou sa ki bizin sanz le sistem. Be, lerla, bizin sanz le sistem an profonder. Me kot mo rezwenn Richard konpletman, kan ou sanz le sistem, sa pa ve dir ou tir tou bann dimoun de gran experyans, de gran sazes, de konesans, e ki kapav kontribie o pei. It's not the question of age, it's not the question of youth, it's the question, se la kestion de ki kalite dimoun avek ki valer. Nou'nn koz boukou konstitision, me nou pa'nn koz constitutionalism. Mwa, mo panse ki konstitision e constitutionalism, setadir kot bann valer, kot constitution morality, kot dimoun pa fer tou vinn legalistik. Ou kone kan enn zanfan inn mor pandan konfinnman, li'nn mor, bon, li ti malad, li'nn mor. Me selman, seki dimoun dir, se ki sa zanfan la inn plis frazilize parski li pa ti ena enn twa lor so latet. Aster ou vini, ou dir dan enn period koumsa, be non, legalite, ou kone, legalistic approach, lalwa pa permet squatters. Nou tou dakor, nou tou dakor ki nou pa pou ankouraz squatters. Me bizin enn apros imenn. Si ou enn politisien, lapolitik avan tou, nou pe dir sanz le sistem, sanz le sistem. Me si ou pa'nn vini pou fer politik pou servir dan le vrai sens du mot, si ou pa'nn vini avek limilite neseser, si ou pa'nn vini avek le sens de l'écoute, si ou pa'nn vini avek le sens e la volonte de let go of your own privileges ek powers, e de servir. E de servir, si ou pa vini avek sa predisposition of the mind la, be ou pa pou reysi sanz nanye. Nou kapav amenn tou sort kalite lalwa, me nou pa pou kapav sanz nanye. Mo dakor avek Sheila. Enn sel kiksoz, se sa ti dir li sa. Si ou pena laflam pou servi dan ou leker, be ou gagn drwa fer komers, me pa politik. Laba pou gagn kas vit, me pa isi. Vwala. Mintnan, enn kiksoz ki tre inportan. Le sistem donn nou lokazion dan enn eleksion, ou demann ninport ki kandida konbien kas li'nn depanse, konbien pre, konbien loan, konbien overdraft li'nn bizin pran, li tom par milion. Or donk, li enn garson ki pena le mwayin, li'nn fer zefor pou li vinn kandida, li'nn depanse, e so premie reflex, a tor, pa rezon, pa traver, a tor, ki li dir, mo rekiper sa, premie kiksoz, apre nou a koze. E dan sa demars de rekiperasion so basic capital, so depans. E li mal demare lamem. Lamem li mal demare. Li deraye lamem. Mo pa pe dir par la ki deraye lamem. An tou ka, mersi boukou, Sheila Benoiri e Rachad Doriaou. An atandan, bizin lager kont sa de bebet la. Ethno politics, money politics. Le combat continue. Voilà. Merci, Jagdish. Rendez-vous demain. Donc, voilà, nou retrouv nou bann oditer demin pou Lavwa Moris. Merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.